Халӗ вара черетлӗ ҫырӑва вулатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа передача урлӑ ҫывӑх ҫынсене ҫуралнӑ кунпа е ытти уявпа саламлама васкӑр. Ҫитес кӑларӑм февралӗн 23-мӗшӗнче 19 сехетре эфира тухать. Ҫырӑвӑрсене килсе пама васкӑр. Тӗплӗнрех 64 11 11 номерпе ыйтса пӗлме пултаратӑр.